Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djasabra bintinuebe di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra bintinuebe di novèmber. E título ta E Josué berdadero. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Promé Korintionan dies un te ku diestres i Mateo dos diesinku, e Josué diesun tres, Echonan tres bintidos te ku bintiseis, Hebreo 37 kuater i diesun i Dos Korintionan dies tres te ku sinku. Esaki ta e tekstonan ku nos tin ku studia awe. Ora nos studia e tekstonan aki, nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. I manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tekst pa nos bai memorisá. E buki lès tambe Teksto di Memoria. E bia aki el a wòrdu saká for e Promé Korintionan dies diesun. E ta bisa, E kosnan aki a sosodé ku nan komo ehèmpel pa otro hende i a skirbi e kosnan aki komo atvertensia pa nos ku ta biba serka fin di mundu. Esaki ta e liña kòrá di e siman aki, e teksto di memoria, Promé Korintionan dies, diesun. Den e buki di Josué tin sentido ku bida di su personahe prinsipal ta mustra mas ayá di su mes na un realidat ku ta muchu mas grandi ku e hòmber mes. Nos ta mira e prinsipio aki den henter Beibel, manera ku e tera di Kanan, un símbolo di nos speransa eterno den un tera nobo, i naturalmente E sirbishi di e santuario terenal a mustra riba un realidat mas grandi, pero awor ta Cristo a bini komo Gran Saserdote ku a realisá e benefisionan ku nos tin kaba, e ta hasi sirbishi den e tènt ku ta mihó i mas perfekto, un tènt ku no ta hende a traha, ke men, E no ta pertenesé na e mundu aki, Hebreo nuebe diesun. Pero e pregunta ta surgi, Di ki manera Josué ta mustra na un kumplimentu den e futuro? Kon nos por ta sigur ku un interpretashon asina di e buki ta legítimo? Kua ta e prinsipionan bíbliko ku ta determiná e aplikashon di e buki di Josué na realidat di e Tèstamènt Nobo i na susesonan di fin di tempu? E siman aki nos lo wak prinsipionan di interpretashon bíbliko tokante tipologia. Nos lo studia kon Beibel mes ta kontené indikadónan di tipologia i kon e bida di Josué ta pronostiká e ministerio di e Mesias i ta mustra riba e simbolismo kumplí den iglesia i tambe den historia humano. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e base ku e lès a pone den awe riba djasabra bintinuebe di novèmber, E Josué berdadero. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, i mi ta proba ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia, i keda di tune, pasobra kada un ta un, i no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.